dagiti kang runa na damag ita a biyernes. Cannon Road, inot ang mapapapintas, sigun iti DPWH Cordillera. Solusyon iti nababa a presyo ti Highland Vegetables, apila dagiti manalon iti Benguet ken ni PBBM. Region 2, agsagsagana iti epekto ti Bagyo Aquiapo. Kampangan ti Pilipinas iti West Philippine Sea. Pinasengkedan dagiti LGU iti Region 1. Produkto ti umili, yaman ti Cordillera Trade Fair, manarimaan iti Baguio City. Kaniti amuyo kadi, proseso ken gibik iti State of the Nation Address dagiti Presidente ti Pilipinas. Sukimatan! Naimbag malam Cordillera Canelo Canja. At ito'y nagitikang runaan ken nababara damag itang aldaw. Umuna kadagiti kang runa na damag impanamnama ti Department of Public Works and Highways Cordillera papintasan da ti Cannon Road maitunos iti direktiba ni PBBM. Narugyan maten ti patarbaho iti paset ti kalsada, sinukima ti Presidente idi napalabas atawan. Report manipod kini Christine Bornolia sa Baway. Asahan ninyo pagpapatuloy ang malawakang programang pang-infrastruktura ng administrasyon. Ang mga naglalakihang proyekto ay nakalatag sa buong kapuluan. Mga daan, tulay, tren, paliparan, pantalan, patubig at murang pabahay. Ilan dito matatapos ngayong administrasyon na ito. Ang iba naman makukumpleto pa at mararamdaman ang dalang ginhawa pagkatapos pa ng aking termino. Dayta iti impasigurado ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti State of the Nation address na idi napalabas atawan. Inyunay-unay ti Presidente anaskan nga umiso ti disenyo dagiti proyekto. Di kalidad, aglepas ti konstruksyon iti naituding a panawan. Maaywanan ken mamintinir tapno maipanamnama ti kinatalgad dagitoy. Gapu iti dayta, personal na nga ininspeksyon dagiti na duma-duma a proyekto ti Department of Public Works and Highways. Idi August 2025, ininspeksyon ti Presidente ti Rockshed Project ijay CAM6 Cannon Road tuba Benguet. Binabalaw ti Presidente ti proyekto gaputas saan adikalidad ti pannakaaramid ti proyekto. Ngem impasigurado na ti pannakapapintas ti proyekto. Impasigurado na pay asaanan a masayang ti pondo a mailatang iti proyekto. Sigun iti DPWH, tutukan dati proyekto ng runa ti Cannon Road amay sa Primary National Road. We are actually undergoing yung procurement process nung additional na fund for 2026 which is amounting to 98 million. So, yung 98 million na yun, matatapos niya yung hindi matatapos nung QRF na 50 million. Sigun iti opisina inot amalpas ti proyekto ang nakadepende iti pondo a maipaay para iti daytoy. Namnamaan mo't lang ti opisina nga adda iti umdas a pondo tapno mailepas ti patrabaho. Ang prayer lang natin is of course after the SONA, that will be the time na i-release nila yung NEP na sana yung mga request natin sa regional budget proposal will come up doon sa NEP so that we will continue the progress of CAR. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Kabayatan na maipa or iti mapadpadaanan ang maikalima a sona ti Presidente. Namnamaan dagiti manalon iti Benguet nga adda dagiti maibitla para iti pagsayaatan dagiti Highland Vegetable Grower. Nang runa iti parikot iti presyo dagiti nateng. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar.
Idi Abril ti agdama atawan, nagturong ni President Ferdinand Marcos Jr. iti Benguet Agri-Pinoy Trading Center tapno bisitaan kan amuan ti kasasaad dagiti farmer kan vendor iti probinsya. Kagiddan ti krisis iti petrolyo, nangipaay dayti ti tulong kadagiti vegetable farmer kan vendor iti trading post, babaen iti panaggatang ti natnateng an iwaras iti nagduduma apaset ti rehiyon. Paset daytoy ti karina iti State of the Nation address na iti 2025. Lalo pa natin paiigtingin ang mga programa ng pamahalaan para mas marami pa ang matutulungan. Ngam kumusta ka din dagiti vegetable farmer kan vendor iti Benguet iti agdama. Aray manan dagitoy farmers tang umatumanon ti krudo, dapat ti presyo kumatin natang agri-range kumati 20 to 30 ag pangato tapno mabawi dati presyo ti krudo. Kinanamot dagiti sumagmamano aman nalon iti strawberry farm ti La Trinidad nga adu dagiti parikot ang napasaranda iti napalabas atawan. Nang runa iti panagdalapos dagiti bagyo. Tikag ken ti krisis ti petrolyo. Ngam nariknata ti tulong ti gobyerno kadagitoy apanawen. Adapi mo nga natin ito dakot, ito damot mo. Makatulong na tanga talaga dyan. So, nagyamang kami mo dati kasi nga dumano niya. Salamat po namin. Itimat umadanin ang maikalima aso na ti Presidente inton Lunes, namnamaenda ang mangngagdati kanayunan pay nga addang tapno matulungan kan mapaduras ti kasasaad ti pagbiagan dagiti mannalon. Ti panpanunutan mi lang, agmula kami, ti asasahan mi kuma, pumintas mo ti prison tinatang mi, di alangan. Tiyempo nga kumaramot di smuggling. Kat no maadar di smuggle, maloma di product ditoy di principal iti bang kapot ti binggi. Bumagsak unay, bumagsak kat han nga mabawin ti farmer iti gastos, ti gini farm input. Sumagmamanula ang dagitoy kadagiti daw da ang maaksyonan ti gobyerno iti agdama nga administrasyon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Agtuloy ti panangipaay ti tulong ken suporta ti DMW Cordillera kadagiti OFW nga agkasapulan iti tulong. Sigun iti DMW, pinaarteng da dagiti programa da tapno ad-adupay nga OFWs ti matulungan da. Report manipod ken Jezreel Kate Lapisar. Dinayaw ken nagyaman ni President Ferdinand Marcos Jr. kadagiti overseas Filipino workers iti State of the Nation address na idinapalabas atawan. Gapo iti sakripisyo ken dedikasyon da nga agtrabaho para iti pamilyada. Gapo iti dayta, inkarina ang mapapigsapay dagiti programa para iti proteksyon dagiti mangmangged iti balasiw taaw. Kasing sidhi ang paglingap natin sa ating mga kababayang nasa ibang bansa, lalo na ang nasa panganib at nagdadaan sa matinding pagsubok. Agyamyaman ti OFW animanang Johanna iti agtultuloy a suporta ti DMW kadakwada. Tapno may panamnama ti kinatalged da sakbay nga agtrabaho da iti balasiw taaw. Pagdating din ng mga problema namin, doon din kami lumalapit sa mga DMW doon sa Jordan. Sila naman din yung unang gumagabay sa amin doon. At sila din yung unang malalapitan namin doon. Sigun iti DMW Cordillera, naurtengan dagiti programa da para iti panangsalaknib kadagiti OFW, nang runa iti anti-illegal recruitment kan anti-human trafficking. Ang iniiwasan natin dito ay maging biktima ang ating mga kababayan na ma-recruit illegally or maging biktima sila ng human trafficking abroad kasi hindi natin masasabi. It really happens, diba? Rekrikusan ti ahensya dagiti nagduduma a probinsya iti rehiyon tapno ipakaammo tinasken nga aramiden dagiti interesado nga agturong iti balasiw taaw. Para met kadagiti OFW ken pamilya nga ibati da, nagduduma met ti maipapaay kadakwada at tulong ken suporta manipod iti ahensya. Manipod Enero aging ga Disyembre idinapan atawan na ipaayan ti 182 a pamilya ti livelihood assistance.
Naipaayan mo ti legal, medical kan financial assistance ti 224 a distress OFW kan pamilya dagitoy babaan iti Action Fund. Maipapaayan mo ti tulong dagiti balikbayan nga OFW babaan kadagiti programa kas ti bayanihan para sa balikbayang manggagawa. Sa Pilipinas, ikaw ang ma'am at sir para kadagiti lisensyado nga OFW aman nursuro kanda dumapay. Ini-strengthen namin yung collaboration and partnership namin sa other national line agencies, local government units, and then sa private partners natin, stakeholders na maaring makatulong din sa kanila. Agtultuloy mo ti repatriation da kadagiti OFW nga agawid iti pagilyan ng runa kadagiti refugees, distress workers kanda dumapay. Handa po kaming tumulong base sa kanilang pangangailangan at meron naman po tayong programs and services para sa kanila na pwedeng maibigay. Jezreel Kate Lapizar para iti pagilyan. May sa ti probinsya ti Abra nga agnumnumar iti BBM rice subsidy manipod iti gobyerno. 8 gasot nga umili tinaipayan iti subsidiya itay kalabes. At the report ni Christian Tubadeza ti PIA Cordillera. Nasuro ko lugasot na residente manipod barangay Agtangaw kinanggad iti ili ti Banggit Abra, iti nakaawat ti rice assistance babaen iti food assistance and rice distribution project iti sidong iti bawat bayan makikinabang wenno BBM iti Office of the President. Nagyaban na iti beneficiaryo iti napay atulong kadakwada ngagserbi a suporta iti kasapulan iti pamilya. Nakapo presidente ti panangted mo ti tulong kada kami nga napapanglaw dito nga sulilit nga barangay kabayatan ng tanang. Ken kastamet ti local government. Tagyamyaman kami sir ta destinated nga tulong nga bagas ken basit nga grocery. At dakdal nga tulong kada kami eto sir. Maangay ti distribusyon iti bualawas kadagiti na duma-duma a barangay iti Bangged, baban iti local government unit nga dadolwan ni Mayor Pop Cardenas. Manipod iti Abra, Christian Alister Tobadeza iti PIA Cordillera para iti pagilian. Indanon ti Department of Health ti libre a serbisyo sa lunat kadagiti umili iti Pilar Abra babon iti puro kalusugan program. Report isang bahay ni Jam Malingan ti PIA Cordillera. Naidanon dagiti na duma-duma a serbisyo iti salunat ken nutrisyon kadagiti umili iti Barangay Brookside Pilar Abra babaen iti purok kalusugan ti Department of Health ken ti Municipal Local Government Unit ken Rural Health Unit ti Pilar. Dati maangay nga purok kalusugan for nutrition ditoy Pilar, particularly ditoy Barangay Brookside. So it means bringing our health and nutrition services closer to the people dito sa barangay mismo. Since this is a PDOCO-led activity, it's the first time and tinaon natin sa month of July because we are focusing nutrition since Pilar also belongs to the priority areas when it comes to nutrition. Nagyaman met dagiti umili iti nasaong aktibidad kas paset ti pan nakaselebrar ti Nutrition Month itaabulan ti Hulyo. Naragsak nga sortay kami dito barangay mi nga Brookside kasi kadagiti amin nga barangay dito la barangay mi tinapili da ket agyaman kami kadagiti kasto nga serbisyo da kasi aglalo kadagiti seniors nga haanen nga makabiyahe dagiti masikog of being amo tayo nga dito barangay mi kat adayo iti ili. Itultuloy ti DOH iti panangipatungpal ti purok kalusugan kadagiti daduma paya barangay iti entero a probinsya. Manipod ditoy Abra Jam Malingan ti PIA Cordillera para iti pagilian. Nayunan pay adamag pagsagsaganaan dagiti lokal gobyerno iti Region 2 ti posibleng epekto ti Bagyo Quiapo. Binalaagan dapay dagiti umili adagos nga agbakwit no kasapulan. Report ipaan ni Dayan Monica Tukay. Naingat abalbalaagan dagiti masaknan nga opisina dagiti umili iti Region 2 nang runa iti Batanes, Isabela ken Cagayan. Iti panagridam ken panagsagana iti pangtat ti Bagyo Quiapo gaputa posible adumanon iti napigpigsa a warning signal ti bagyo.
Nagkansela matan ti klase iti sumangumano ang munisipyo iti probinsya ti Cagayan. Kindergarten aging nga grade 12 iti para publiko ken pribado a pagadalan iti Apari, Gonzaga, Bugay, Camalanyugan, Santa Teresita, Santa Ana, ken Claveria. Pakairamanan ti Alcala, Abulog, Calayan, Bagao, Balesteros, Pamplona, Peña Blanca, Sanchez Mira, Santa Prasedex, ken Gataran. Impasigurado ti Department of Social Welfare and Development Field Office 2 ang nakasagana da amang sumbat iti posible nga epekto ti Bagyo Akiapo. Agrop 194.4 million pesos agatad ti relief resources ti nakasaganan iti inna mabodega ken LGUs iti pakabuklan a rehiyon. May basar iti datos ti opisina, adaan iti 207,637 a family food packs ti nakasagana ang may waras nga agatad iti nasurok 120 million pesos ken 72.3 million pesos agatad para iti non-food items. Impasigurado ba iti ahensya nga umdas ti kahon ti food packs ken supply a may patulod kadagiti munisipalidad ken syudad. Agraman dagiti lugar a geographically isolated and disadvantaged areas. Nakasagana matan ti Coast Guard District Northeastern Luzon ti panagsungbat iti anyaman nga epekto nga itunda ti Bagyo Akiapo. Nang isayang katapay iti Personnel and Equipment Readiness Inspection, ti Deployable Response Group iti amin a Coast Guard Station ken substations, kabayatan ti napaarteng nga koordinasyon kadagiti local DRRM offices. Impablak pa iti opisina ti Sea Travel Advisory. Ipatungpal dati temporaryo apan ang suspindi iti panaglayag dagiti motor bangkas ken dumapay a vessel may papan iti HPCG Memorandum Circular Number 03-01 wenno guidelines on movement of motorboats and vessels in the absence of water bulletin in locality ken HPCG Memorandum Circular Number 02-23 or the revised guidelines on movement of vessels during heavy weather. Iti Isabela, pinawilan ti probinsyal a gobyerno dagiti umili iti panagturong iti baybay, panaglangoy, ken panagkalap. Ken naipasidong pa iti labor ban ti probinsya, kas may basar iti ordinansa ti sangguniang panlalawigan ti Isabela. Itimot Batanes, kanselado dagiti flight ti Philippine Airlines manipod ken paapan iti Basco Batanes, itanga aldaw, aging ganubigat gapo iti Bagyong Kiapo. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Kakailan posible nga aglandfall ti Bagyong Quiapo iti vicinity ti Babuyan Islands inton rabii ken manamnama rumwar iti Philippine Area of Responsibility inton bigat. Kanayunan nga update iti sasaadan ti panahon ipaay ni weather specialist Kathleen Labangco manipod iti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito na ang ulat panahon ngayong araw, July 24, 2026. Uli nga rin po nating binabantayan itong si Bagyong Quiapo at sa kasalukuyan nasa kategorya po itong tropical storm. Muli itong namatan sa layong 135 km east of Apari, Cagayan. Nagtagal ito ng lakas ng hangin malapit sa kanyang gitna na 75 km per hour at pagbugsong umaabot sa 90 km per hour. Kumikilis ito ngayon pa westward na may bilis na 30 km per hour. Dahil nga po dito kay Bagyong Quiapo, nakataas po ang wind signal number 2 sa Batanes, northern portion ng Cagayan, kasama ng Babuyan Group of Islands, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Nakataas din ang wind signal number 1 sa lalaming bahagi na Apayao ng Aurora. Inaasahan nga po na maaari itong lumapit sa Cagayan ngayong umaga o hanggang hapon at maaaring lumapit o posibleng maglandfall sa vicinity ng Babuyan Islands ngayong tanghali o mamayang gabi. Naasahan na lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga. At para sa ating forecast weather condition ngayong araw, sa Ilocos Norte, Batanes at Babuyan Islands, stormy weather condition po ang inaasahan natin ngayong araw, dulot nga po nitong si Bagyong Quiapo. Para naman dito sa buong Cordillera Administrative Region, nalalamig bahagi ng Cagayan Valley, Ilocos Sur, La Union at Aurora, rains with gusty winds naman po ang inaasang weather condition ng araw, dulot pa rin po nitong si Bagyong Quiapo. Sa Occidental Mindoro naman, Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras at Negros Occidental, occasional rains ang inaasang weather condition, dulot naman ng southwest monsoon o hangin habagat. Para sa Metro Manila, Calabarzon, nalalabing bahagi ng Central Luzon, nalalabing bahagi ng Mimaropa at Pangasinan, maulap na kalangitan na may mas scattered rains and thunderstorm ang inaasahan, dulot itong si Bagyong Quiapo.
Sa lalamig bahagi ng bansa, cloudy skies with scattered rains on thunders sa mga naasahan, dulot naman ng southwest monsoon o hanging habagat. Para bukas, inasahan natin maglalaro ang temperatura sa buong Northern Luzon mula 17 to 34 degrees Celsius. Lulubog ang haring araw mamayang 6:32 ng hapon at sisikat bukas ng 5:36 ng umaga. Muli ito po si Kat Lubangco, ang iyong kaantabay at tagapanayam ukol sa ulat panahon mula sa DYC Pag-asa Baguio. Maraming salamat po. Pagyamanan iti dayta nga update, weather specialist Kathleen Labangco, manipud Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayang updated iti sasaan ti panawen ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Karunungan ti Pilipinas iti West Philippine Sea. Pinasingkadan dagiti LGU iti Region 1. Ken produkto ti umili, yaman ti Cordillera Trade Fair. Manarimaan iti Baguio City. Dagita kenda dumapay adama, galpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, patuloy na umuunlad ang turismo sa Cordillera. Ngunit anong mga hamon kaya ang kaakibat nito? Ano ang tugon ng kinauukulan sa mga isyung may kinalaman sa over-tourism, cultural appropriation at fair tourism opportunities sa rehiyon? Sa kabilang banda, abangan ang mga itatampok naming programa na layong palakasin pa ang turismo sa rehiyon tulad ng Dure Farm Tourism Development Project, Slow Food Movement at Discover More to Love campaign. Department of Tourism Cordillera, sa issue at serbisyo. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita, 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Nagtitipon dagiti opisyal ti tunggal probinsya ken ahensya ti Ilocos Region para iti bayanihan para sa kanlurang dagat ng Pilipinas 2026. Summit apaset ti maikasangapulong anibersaryo ti 2016 South China Sea Arbitral Award ijay Lingayen, Pangasinan. Report idano ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Itisidong ti tema nga isang bansa, isang dagat, isang paninindigan. Indaulwan ni DILG Secretary John Vic Rimulya ti programa Abayanihan para sa Kanlurang Dagat ng Pilipinas 2026 Summit ijay Lingayen. Dito'y ngayon ay unay ti opisyal, tikid daw na kadagiti lokal na gobyerno para iti maymay sa asuporta iti West Philippine Sea.
Pakita natin na tayo ay Pilipino, na hindi natatakot kahit sino man, na kaya natin paglaban ng atin, na ang karagatan natin ang atin, na ang batas ay sinusunod natin, na ang mga dagat natin ay para sa Pilipino at para sa Pilipinas. Impatang na nga uray at dati nagdumaan iti pamati iti politika, napatagngag kay kaysa ken ipakita tigagar iti panangidepensa iti karbengan ti Pilipinas iti West Philippine Sea. Dapat magkabigkis-bigkis tayo. Pakita natin sa lahat. At isigaw natin sa lahat. At iparinig natin sa lahat. Tayo ay Pilipino. Ang West Philippines ay para sa Pilipino. Tayo ay pinaglalaban ang Pilipinas. Magkaisa tayong lahat. Ipaglaban natin ang ating diwa, ang ating karapatan. Iti programa, binigbig ti DILG ti probinsya ti Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Batangas, ken Batanes kas top 10 coastal LGU champions para iti West Philippine Sea gapu kadagiti na idumduma nga inisyatibo da para iti taaw ti Pagiliana. Kas host province iti aktibidad, pinasingkedan ti Pangasinan ti suportada ken iti pan nakaituloy dagiti gandat para iti nasao at taaw. Bagamat tayo ay nagmula sa iba't ibang lalawigan at bayan, iisa ang ating responsibilidad. We strengthen not only our respective provinces, but also our nation. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Adada pinalawa ti PhilHealth ti programa da para kadagiti umili jay Batanes. Baban iti para kayo suwat ti gamot. May dagiti miyembro makapagrehistro iti PhilHealth iti libre nga agas ken konsultasyon. Report isang may ni Dayan Monica. Tukay. Inyasuwatan ti Philippine Health Insurance Corporation ti gamot wenno guaranteed and accessible medications for outpatient treatment program iti Balugan, Basco, Batanes. May tunos dayto iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ngaya si dagti de kalidad a serbisyo ti gobyerno kadagiti umili. Ito ay maglulunsad ng panibagong pag-asa para sa bawat mga. Sa wakas, ang PhilHealth gamot, isang mahalagang bahagi ng yakap, ay nandito na sa Batanes. Tampok iti panakayusuwat iti yakap gamot walkthrough, wenno ti aktual a demonstrasyon ti pathway para kadagiti pasyente. Naipakita iti walkthrough, ti proseso manipod iti konsultasyon iti maysa a yakap provider. Ti panag-generate ti gamot prescription, ken panagala ti agas iti mismo a pasilidad, aging nga may paay ti gamot availment slip. Hangad ng PhilHealth na hindi lamang tumulong kapag kayo ay may sakit, kundi samahan kayo na pangalagaan ang inyong kalusugan sa bawat yugto ng inyong buhay. Sa pamamagitan ng gamot, nais namin tiyakin na ang mga kinakailangang gamot ay magiging mas accessible at hindi na magiging hadlang ang kaalaman sa pamilya upang may pagkatuloy ninyo ang inyong gamutan. Babaan iti PhilHealth gamot package, makaalan dagiti rehistrado a miyembro iti aging 20,000 pesos agatad, ti libre nga agas tunggal tawan. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Tultulungan ti Department of Trade and Industry dagiti babasita negosyante baban iti trade fair. Iti Baguio City malarimaan ti trade fair nakaitampukan dagiti nagduduma a produkto dagiti negosyante. Report idano ni Christine Bornolia sa Baway. Formal na ilukat iti publiko ti produkto ti umili. Yaman ti Cordillera Trade Fair adjaya dagiti na dumaduma a produkto dagiti micro small medium enterprises iti maysa a nalatak ken kadakkelan a mall iti Baguio City. Indaluan ti Department of Trade and Industry Cordillera ti MSME Trade Fair.
Kas maitunos iti pan nakaobserbar ti MSME Week ken pasat ti selebrasyon ti 39 Cordillera Month. Sigon iti DTI Cordillera, daytoy kat makaipaay iti oportunidad kadagiti MSMEs. We are not merely opening a trade fair, we are opening opportunities. So through their products, they preserve indigenous knowledge, promote sustainable livelihoods, and bring the unique identity of the Cordilleras to the wider market. Sa nga 16 nga MSMEs tinakipasad iti trade fair, nagduduma ken naidumduma a lokal a produkto iti jayada, kas iti bayong, tapis handloom woven products, beads and fashion accessories, nagduduma a produkto ken daduma pay. Nagbiyahe pay manipod ifugaw ni Marcelino may sa nga MSME tapno makipasad iti trade fair. Jaya iti stall na dagiti bado a pure hand woven or handmade fabrics. So as you can see here in my stall, mga pure hand woven or handmade fabrics, which is what we call the binodbodan in our local dialect. So we are inviting you to come, browse our products, and of course buy to support local MSME and support local businesses. Beads accessories mat ti maipanakkel a produkto ni Michelle iti stall na manipod pay Kalinga. From Kalinga products po yung mga beads po na ito. Actually mixture po siya ng beads from acquired from elders ng Kalinga po, tapos beads galing abroad po. Aglepas ti MSME Trade Fair inton Agosto ti agdama atawan. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Nupay nakaawat iti positibo ken negatibo a komento iti social media ti panakipasdet ti tourist first aid booths kadagiti pagpasyalan iti Baguio City. Impanakkel daytoy dagiti turista. Kabayatan natin nalantan dagiti masaknan ti panakaputar ti IRR ti ordinansa nga Emergency Medical Services Council Ordinance ti Baguio City. Ada detalye ni PTV ISU intern Elaine Mamwad. Itaabulan naipasdet ti tourist first aid booth iti talo a pagpasyaran iti Baguio City. Tinasauwa proyekto katadaan iti first aid supplies, pull-out sketchers, automated external defibrillator, CCTV cameras, ken daduma pay. Sigun kadagiti daduma a turista, makatulong dagiti pasilidad nang runa iti emerhensya, ken kadagiti dadakkel nga okasyon iti syudad. As a tourist, parang yun po magiging feel safer kami in case na syempre hindi natin inaasahan yung mga accident. Na parang katulad nito medyo malayo yung mga pwedeng takbuhan na hospital, parang more safer. Mas talong may encourage yung mga tourist na pumunta dito. I'm very happy na naalala po kami ng government yung safety po namin dahil for foreigners lang po yun. So just in case na may accident po dyan, may tulong agad-agad po. Kabayatan na, nagtitipon dagiti konsihal ken masikna na grupo para itipan nakaaramid iti implementing rules and regulations wenno IRR. Ti Ordinance No. 44 apan nakaipasdek ti Emergency Medical Services Council iti Baguio City para ti anyaman nga emerhensya. Panggep dayti nga ordinansa ang maipasdek ti maysa na ornus na partak kin nagkaykaysa a sistema ti pre-hospital emergency medical services iti syudad. Kairamanan daytoy ti panang papigsa iti emergency medical dispatch system iti sidong ti Baguio City 911 Smart City Command Center, panangisaad kadagiti pagalagadan para kadagiti ambulansya kin emergency personnel, panangipaay iti akreditasyon kadagiti service provider, ken panangipasigurado iti nalawag a mekanismo iti pondo ken koordinasyon kadagiti serbisyo para kadagiti emerhensya. Sigun kadagiti pimaset a representative dagiti ospital naske na maamuan dagiti referrals manipod iti council iti kanityo a maipasa kadakwada iti maysa a pasyente. The problem would be yung communications. Kasi hospital kami, sometimes dumarating yung patient, yung mga referrals without prior communication. So medyo nagibigla kami. Insingasing pay dagiti dadtuma ti kinapatek ti dispatch center iti syudad para iti nalaka a komunikasyon ken panagresponde. Isa sa ating EMS, where will be the dispatch center? Kasi yon dispatch center, lalagyan niya ho lahat ng CAD, yung area ng hospitals,
para alam na nila pag gano'n nila pagpindot, iisa lang mo, hospitals, timbre na ho na may darating, may nangyari. Elaine Mamwad para iti Pagilian. Iti damdamag Cordillera, agsagsaganan dagiti masaknan nga opisina iti Mountain Province ken Kalinga, iti posibleng epekto ti Bagyo Quiapo. Ken mass signing of irrigation management transfer contracts iti nagbaitan tinia Kalinga ken 25 nga Irrigators Association na isayang kat detalye ipaay ni Angel Kim Pengosro. Ita ang nakastrukan ti Bagyong Quiapo iti Philippine Area of Responsibility, nakabayog iti signal number 1 ti Mountain Province. Isu aga po iti dayta, pagsagsaganaan ti probinsya ti posible nga epekto daytoy. Impasigurado ti PDRRMO ang nakasaganan dagiti alikamen, supplies kan dagiti personnel da. Iti matbanag ti Department of Social Welfare and Development, nakapreposisyonan ti agarupan ng aribo a family food packs. Bayat nga insagana ti Provincial Health Office dagiti daduma a kits kas iti hygiene kits, breastfeeding kits, kan kamponas kits. Kabayatan na, mapaspasaran ita iti Tabuk City kan daduma a pasut ti Kalinga ti panagturo gapo iti Bagyo Quiapo. Bayat nga agtaltalinaed iti signal number 1 ti probinsya ti Kalinga. Agtaltalinaed met ang naka-alerto kan nakasagana dagiti responders team, alikamen kan food kan non-food items kadagiti regional warehouse. Nabalakadan dagiti umiling agnanaed kadagiti landslide kan flash flood prone areas nga gridam tapno maliklikan ti disgrasya iti panawon ti kalamidad. Kabayatan na, kaspasot ti panang papigsa iti irrigation management, nang isayang katiniya Kalinga iti mass signing of irrigation management transfer contracts, kadagiti 25 nga Irrigators Association, iti sidong ti Upper River Irrigation System. Babaan iti daytoy, naitalek kadagiti Irrigators Association dagiti responsibilidad iti panakaiwan dagiti pasilidad ti irigasyon. Iti sidong ti IMT contract a pinirmaan da, maikari kadagiti asosasyon ti operation subsidy of 500 pesos per hectare, kan maintenance subsidy at 2,800 per canal section. Kabayatan na, ininspeksyon dagiti masuknan ti manarimaan apan nakaipasdek ti 4-story Tabuk City Hospital iti Barangay Apas. Iti kanito a mailepas, makaakomodar ti pasilidad iti agingga sa nga gasot a kama. Addaan ti pasilidad iti 5 nga elevator kan landscape garden areas, tapno mapasaya at ti accessibility kan mangipaay iti komportable nga aglawlaw para kadagiti pasyente kan bisita. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Ceremonial handshake and lighting para iti Gida Tower Project di DICT Region 1 iti Pangasinan na ipatumpal. Kamang ti La Union PDRRMO na ipasidong iti 5 aldaw a hazard training. Detalye ti Damdamag Region 1 manipod kini Bridget Marcasi, Pangusfian. Naipatumpal ti ceremonial handshake in lighting para iti geographically isolated and disadvantaged area wenno Gida Tower Project ti Department of Information and Communications Technology Region 1 iti Anda, Pangasinan. Babaan iti proyekto, manamnama mapapigsa ti internet connectivity iti lugar para iti epektibo a panakaaramat dagiti residente iti bayanihan SIM cards nga inmunan nga inwaras ti ahensya. Inmunan anang iwaras ti DICT iti 2,000 a bayanihan SIM cards iti Anda, Pangasinan. Naipasidong iti 5 aldaw a panagsanay para iti high-angle search and rescue wenno hazard training dagiti kamang ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ti La Union. Naisuro kadakwada ti umno apan nakaipatungpal ti rescue operations iti high ken hard to reach a lugar, panagaramat iti rescue equipments, panangsurot iti safe rescue procedures, ken epektibo nga emergency response tapno maksayan ti pangta tunggal adda ti kalamidad. Babaan pa iti hazard training, mapapintas ti panagplano, koordinasyon ken kinasagana iti emerhensya para iti natalged a La Union.
Impaima ti Department of Health Ilocos Center for Health Development dagiti jerrycans ken essential health commodities iti syudad ti Vigan. Ti inisyatiba ket pasat ti proactive measures ti DOH para iti health emergency response ken disaster preparedness dagiti lokal a gobyerno iti Ilocos Region para iti sasangbay ti typhoon season. Mamati ti DOH Ilocos sa babaan iti daytoy ket may pasigurado tinatalged a supply ti danom ken umdas a critical medical supplies para kadagiti residente ti lugar iti panahon ti kalamidad. 326 sa benepisyaryo manipod iti bakara iti nakaawat iti sag 10 kilos a bagas iti sidong ti Local Government Support Fund, financial assistance to local government units, ken assistance to indigent individuals or families, food assistance rice distribution project. Panggap daytoy ang makatulong kadagiti marigrigat a pamilya, babaan iti panakaipaay ti rice assistance kas suporta iti inaldaw a pagkasapulan da. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Uray dagiti siklista a Cordilleran iti United Kingdom. Aktibo saan lang iti promosyon iti natalged a salunat, ngem kastamat iti promosyon iti may pampanakkel a kultura ti igurot ken galad a binnadang. Daytoy iti detalye. Tinarugyan as simple lang a panagtungtong dagiti siklista a Cordilleran iti United Kingdom iti panawan ti lockdown. Ket nagresulta iti regular a panagtitipundan, ken panagmaymaysa iti advokasya para iti nasaya at asalunat, ken panangitandudo ti kultura ken galad ti igorot, kas iti binnadang. Isuda ti Igor Riders, ngay pangpangruna iti igorot heritage, fitness, friendship, adventure, ken sense of community. What makes Igor Riders special is our spirit of unity, teamwork, and looking after one another. No one gets left behind. Every ride strengthens not only our fitness, but also our friendship. For us, Igor Riders is far more than a cycling group. It's a family built on friendship, culture, unity, and purpose. Sin matadamot lang iti road cycle back home, iti Ilida, iti Cordillera, ken iti UK. But the longest ride I did was the Dragon Ride in the UK, which is 298 kilometers. But as for me, cycling back home is much more challenging because it is a mountain climb from one to the other. Kinapatag ti cycling para iti nasaya at asalunat, ipakpaka mo dapay. You can throw your hands up, you can beat the clock, you can move a mountain, you can break rocks. I would like to encourage our Kakailians in the Cordillera community here in the UK and in the different parts of the world, and to take part into any activity, especially like cycling, because of what the benefits it brings in your physical health, in your cardiovascular system, in helping your mental health, well-being, by de-stressing and looking at beautiful sceneries and the beauty of nature. Prioridad matlang ti grupo, ti panangitandudo iti Igorot Spirit of Binnadang, kas iti panangtulong kadagiti agkasapulan a kaingan. Dumanon iti nasok 20 ti miyembro ti grupo, akadwan ket manipod Benguet ken Mountain Province, kadwa dagiti nan Igorot blood, but Igorot by heart. Laglagi pun tayo nga resat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy. Nagsasaruno ti panibunong iti libre anateng dagiti kamang ti Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company iti Ili ti La Trinidad. Kailang nabii tinurong dati Benguet Provincial Jail ken BJMP La Trinidad Benguet ken sadyay intulod na iti na dumaduma klase ti libre anateng. Libre mat a celery ken onion leeks ti imbunong da kadagiti residente ken bisita iti strawberry farm iti betag La Trinidad Benguet at tinagiragsak dagiti nagnumar. Umuna ditoy ket nagturungdan ditoy a lugar ken nangibunong iti libre a celery a pinagyamanan dagiti umili. Amin dagitoy anateng ket donasyon dagiti mannalon ken traders iti Benguet kabinadang ti volunteer ani Clemencia Lapas. Pudno unay nga awan kaparis ti marikna iti pangipaay iti serbisyo komunidad.
Amuyo kadi anainget ti proseso iti panakaisagana ti batasan tunggal sona ti presidente. Ken anya kadi ti mapaspasamak sakbay kan kalpasan ti sona. Iti sesyon ti Senado ken House of Representatives at parang ni Dayan Monica Tukay. State of the Nation Address. May sa agundaway apakay parangan iti nagapuanan ti gobyerno a programa ken proyekto para kadagiti umili. Ada dagiti sona kadagiti kalabas a nababalaw, gapoy ti arig na. Inarami dagiti mammanday lintag ken bisita a fashion show, anang iparanganda kadagiti suotda, anangina. Nupay sigun kadagiti eksperto iti konstitusyon, saan na panawon ti sona tapno agpasikat iti bado, dagiti mammanday lintag. Iti sona ti presidente intun Lunes, na ilawlawag a simple laang dagiti kawos dagiti bisita ken mammanday lintag. Sa gagawing sona ay simple lamang po at wala pong celebrity directors or mga big A-listers na magpe-perform. So, simple lang pero dignified. Mapagsasaritaan ti umadani nga State of the Nation Address ni President Ferdinand Marcos Jr. inton Lunes. Kasano nga tati preparasyon dagiti senador, kongresista ken dumapay nga opisyal ang makipasad ti sona. Manarimaan ti panagsagana dagiti masaknan kas panakaikabil iti tarpaulins, banners, ken ti walkthrough a pagdalanan ti presidente. Agsagsagan ng matitan ti agrop 20,000 a police officers ken security personnel a may deploy iti batasang pambansa grounds. Nang bukal matan ti MMDA iti traffic rerouting plans, iti Commonwealth Avenue ken dumapay a kalsada a maapektaran gapo iti sona. Suspindiren met dagiti LGUs nga asi dagiti lugar ti klase tapno mapagsaganaan ti isasambay dagiti guest. Ngaman nga kaditi proseso sakbay ken kalpasan ti sona. Kadawayan nga iti agsapa, sakbay ti sona ti presidente, isayangkat ti Senado ken Kamara ti bukod da a sesyon. Iti malem, sabaten ti Chief of Staff ken dagiti Sergeant of Arms, ti Senado ken Kamara ti isasangpet ti presidente, iti batasang pambansa complex. Dumalan ti presidente iti honor guards ken apan iti Presidential Legislative Liaison Office para iti courtesy call para kadagiti mangidadaulo iti Senado ken Kamera. Kalpasan dayta, mapanan ti presidente iti session hall ken i-anunsyo ti House Speaker ti panagsangpet ti presidente kasignal iti panagrugi ti joint session ti Kongreso. Dito nga ipresenta ti Pangulo ti sona na no sa dino aglaon dayto iti ipatpatungpal na a plano iti pagilian. Part of the Senate, the joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Kalpasan iti daytoy, agkidan nga iserra ti Senado ken Kamera ti joint session ti Kongreso. On the part of the Senate, the joint session is hereby adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. Iti State of the Nation Address, makipasat ti pakabuklan na Kongreso ti House of Representatives ken Senate. Pasatan dagiti secretaries, amin ang nangangatong opisyal iti Executive Department. Pasatan pa iti diplomatic corps, ken dagiti dadumang opisyales sa manipot iti daduma a pagilian a nakabase iti Pilipinas. Itiruwar ti batasan adda dagiti agrali, mabalin a pro-administration ken anti-administration. Pasat daytoy iti demokrasya iti Pilipinas. Tisona kad saan lang amay sa apalawag. Kanito daytoy para iti tunggal Filipino nga agtalinaed nga inform, agpanunot iti kritikal, ken mangsungbat kadagiti leader. Mapapigsa ti demokrasya saan lang babaen iti panagdangeg kadagiti kari, no diket babaan ti aktibo a panakipaset tapno masigurado nga agbalinda apudno. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Iti pakasaritaan, nagrugi ti termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti 2022. Dita nga imbitlana dagiti plano ti administrasyon aging gaintun 2028. Intay subnya dagiti plano ken aramidan ti administrasyon iti napalabas nga upat atawen babaen ken ni Angel Kim Pengosro. Tunggal State of the Nation Address ket mangisalaysay iti istorya ti maysa a presidente iti Pilipinas.
saan laeng nga obligasyon iti konstitusyon ngem pagrebengan ti opisyal para kadagiti umili ti naisang sangayan akita ti panagbitla. Ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti may ka-17th a presidente ti Pagilian iti agdama. Kaunaan asona na iti 2022. Unit team ti marka iti panagtakem ni PBBM. July 25, 2022. Imbitla ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti kaunaan nga State of the Nation address na sakbay ti joint session ti Kongreso. Food security ti kangrunaan a prioridad ti administrasyon, kagiddan ti modernisasyon ti agrikultura para iti produksyon ti taraon. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Idi July 24, 2023, ti may kadwa asona na anang itampukan na kadagiti nagapuanan ti administrasyon na iti umuna atawan, kan inyam amuna ti sirmata ti bagong Pilipinas. May isang agenda ti panagturay ang mga uawag iti disiplinado, transparent, kan naduras a nasyon. Impadamag ti presidente dagiti positibo agungguna iti ekonomiya, pakaidamanan ti immado a panggedan, napigpigsa a panagtalek dagiti investor, kan ti agtultuloy a panakay patungpal dagiti dadakkel a proyekto ti infrastruktura, babaen ti programa a Build Better More. Every Filipino has unanimously risen to the challenge that we have made to them to be part of our nation's future. Handa silang maghandog ng tulong dahil mahal nila ang kanilang kapwa Pilipino at mahal na mahal nila ang Pilipinas. And thus, with this in my heart, I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas. Ti konsepto ti bagong Pilipinas, ket mangbalbaliw iti Pagilian, babaen ti nasaya at panagturay para iti panagduras. Effective today, all pogos are banned. May sa kadagiti kapatgan anay pakaammo iti maikatlo asona ti presidente, ket tinaan-anay a panakaiparit dagiti Philippine Offshore Gaming Operators, wenno pogo iti Pagilian. Nagramot deta iti krimen ken iligal nga aktibidad a nakainaigan ti pogo, ken ti maatap a panag-espiya dagiti Chinese iti operasyon ti gobyerno ti Pilipinas. Limatakmet iti dayta atawan ni Alice Guo. Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Pinasingkadan pa iti presidente ti panagkumit ti Pilipinas amang idepensa iti sovereign rights na iti West Philippine Sea. Impaganatgat na nga itultuloy ti gobyerno ti panangitandodo iti international alintag ken salakniban ti territorial integrity ti Pagilian. Idi July 28, 2025, impaay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti may kapat ni State of the Nation address na anay pamaysa iti seguridad ti taraon, panagsumbat ti gobyerno ken infrastruktura, partikular iti panakaribpuog ti korupsyon kadagiti flood control projects ang nagramaram iti Pagilian. Binabalaw na dagiti irregularidad iti panakipatungpal ti sumagmamano a proyekto ti infrastruktura. Ken imbilin natin nan anay nga investigasyon iti may pagarup a panagkonnibir dagiti dadduma a politiko ken opisyales ti DPWH ken dagiti kontraktor. Huwag na po tayong magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. May sa kadagiti kang runaan nga anunsyo ti presidente ti panakairuwar ti 20 pesos per kilo rice program. Anang tungpal iti may sa kadagiti karina iti kampanya. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Bayat pasungadan dagiti Pilipino ti may kalima asona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. inton Lunes, namnamaen dagiti umili ti na isang sangayan a panangidaulo ti Presidente para iti pag-imbagan ti Pagilian.
Tapno mamuan dagiti plano ti presidente iti nabatbati adwa atawen iti administrasyon na tutukan ti special coverage ti PTV inton Lunes, sakbay, kabayatan ken kalpasan ti Sona. Iti social media platforms ti PTV ken iti Free TV. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kakailan ti word of the day ta ita taraon kay papananaray ti ket pagkain iti Filipino ken food iti English. Kabayatan na kakailyan, kablawan tayo dagiti estudyante ti University of the Cordilleras naglepas ti internship da dito PTV Cordillera. Adaan da iti kurso a Bachelor of Arts in Communication. Congratulations kada kayo, taga UC! Agtal kami narimat ti masakbay nyo, Clytel Abellanes, Christian Kanina, Yvonne Irdian Dumsang, ken Nicole Cordero. Congratulations ken adapay kakailyan naglepas met dagiti estudyante ti Tarlac Agricultural State University nga daan iti kurso a Bachelor of Science in Development Communication. Congratulations kada Maria Cindy Briones. Ken ti kadwa nga imunan ang nagawid ya summit ni Angelo, ni Lawrence Angelo. Nupay nakaawidan ken manarimaan ti travel da paturong iti Isabela, kablaawan mimot dagiti nagbalin nga interns tayo manipod iti Isabela State University nga dan iti kurso a Bachelor of Arts in Communication. Isuda Alumina Fabiliar, Elaine Mamuad, Charlie Ridolfin, Lance Aidan Takaman, ken James Dane kunanan. Congratulations kada kay amin. Agtalat kami makapag-graduar kayo. Kat manam naman ta partner ala masabat tayo dagitoy iti sumagpamanotawan kat professional kayon. Media practitioner yes, dagiti daduma. Kalpasan ti kang runana damag padaanan ti issue at serbisyo alas 5 ita malam. Makadwa tayo ti Department of Tourism Cordillera tapno amuen dagiti programa da iti turismo. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runana damag itanga aldaw siya na Brevis Bulsaw. Indan mi kadakay dagiti nababara kompleto ken napapatid nga impormasyon siya ni Ala Sunduan. I-like, i-follow, subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, X, Instagram, Threads, ken YouTube. Aging gamanan itong bigat or itong Lunes. Padaan na Lunes aging Biyernes agrugiti las 4 ti malam. Para itong nahusto ko na listo at damay. Dakabi ti mapagpiaran. Tayo iti kang runana damay.